garina anga ia bostu order ka·anirangko mesokatna am·enga. Ianon na·simangna iako kuliming mesokatgen. Maidakgipa bostu an·ching niangna gita hai. Ka·sinisa angade kuliane, jauta skatang ramram samsam dake kulija. Uni gimin uchi maia dongenggen, uni gimin nosto ong·na kina. Uni gimin ka·sini order ka·e mesokatenga. Sengnapgija daknabe, da·on man·aigen, na·simang nikangna gita man·aigen, na·simang chakchikeming, sengeming niangpabo, na·simangna gamchatani dongama dongja, aro na·simangna namgnirangko, skianirangko, ma·sianirangko man·a man·ja, na·simang niangna gita man·gen. Hai an·ching niruangaina. Saoba ia video-ko nikeming, angni channel-ko subscribe ka·kujagenchimode, na·simang subscribe ka·e donatpachina ine anga na·simangna uiatna gita kusi ong·a. Na·simangna anga gital gital video-rangko upload ka·kugen aro ka·anganirangko nikenga, na·simang mikkangchin nambate tarina joton ka·enga anga. Uni gimin na·simang subscribe ka·e donatode nambegen. Ian bostu na·simang nikangengaha, ian gisim gisim dakgipako nikangengjokba, na·simang ia guang dakgiparangko nikengaha, ia guang dakgipa nasolgipa ong·a, ian an·chingni garina ikon teken, an·chingni gario, angni gario ianon teken, ia maidake tekna nanga, iko idea-rangko anga ma·sikuja, uni gimin ma·sina gita iarangko check ka·e nienga. Check ka·anirango maidake teken, maidake iarangko join ka·gen, iarangko ma·sikuja. Uni gimin da·o check ka·anirangko dakenga. Ia bostude namen bang·a remrem chemchem dakgiparang donga, dingtang dingtang donga, ia maiba gajal dakgiparang donga, bolturang, aro unbaksana clip-rang donga. Ia clip-rangchi maidake tarigen, iarangko ma·sikuja, uni gimin iarangko check ka·ruanganiko dakangaia. Ia bostuan nangchongmotgipa mandena ong·a. An·ching saksan basakobade songrina songgabatna chel·gipa ramarangchi, dok nikgijarangchi re·na gita nanga, garioba, ja·koba. Uni gimin ia gario songrimiting somoio anga iako jakkalna gita, anga saksan ong·miting somoio jakkalna gita iako order ka·aha, briaha. Na·simangna anga ia garioba iako tekkapeming, tekchape mesokatgen. Indiba anga mobile-ko mesokatnade haida chance ong·janaba donga. Indiba ia gario tekani biapkode, maidake tekna nanga, maidake jakkalna nanga, iakode anga mesokatna gita man·aigen. Jajaengko anga iako nikkujani gimin, teke nikkujani gimin, aro tarie nikkujani gimin, ian first-gipa, gital anga iako jakkalna a·bachengani gimin, ma·sikujaenga, uni gimin da·o ma·sina gita man·aigen, na·simangna complete ong·en mesokatna gita man·aigen. Nikaniarangba anga dongpakujajokona skangni indakgipa bosturangko, uni gimin anga nikdikani giminsa iako order ka·aia. Ma·sichrake ma·simanchaide ong·ja, indiba da·o ia namgen indakgiparangna jakkalna ingipao ma·siani giminsa anga an·tangni gisiko potchipeming iako order ka·aia. Tekani timing-rangde try ka·anirangde ong·aenga. Indiba maidake teken iako nikkuja. Aro lekkarangko on·chapja seanirangba dongja. Uni gimin an·tang ma·sina gita nangaia. Na·songba anggita nikpagijagiparangde, o, ian dake dake tekgipasa ineming ja bon·kamachi baka chisa nikna gita man·aignok, ma·sina gita man·aignok. Charger wire-rangba donga ia charger-rang. Na·simang garionikon charge ka·eming jakkalna gitaba man·aigen mobile-rangko. Ia mobile keptepgipa ong·ani gimin, ianon keptepeming na·simang charge ka·na man·aigen. Ia mobile charger dongani gimin. Da·ode na·simang angni gariko nikaenga. Ia angni gario teken. Badike tekna nanga, an·ching da·ode niangaigenok. Gario bostu ge·sakode tekkapjok, ua na·simang nikanggen, mikkango tutu dakgipa ian bisan dakgipako nikangna gita man·aigen. Rorot daka, na·simang niatode nikatna gita man·genok. Na·simang da·o jrol tekanirangko nikangna gita man·aigenok. Ia, indake dakemang tekgipa saiatei, indake dake tekna gita nanggen, an·ching iako tekmanani ja·manosa, na·simangni songrina sikani ramarangko ia chin nijolna gita man·aigen, na·simang iako ra·eming, tekeming, saksa ong·ode songrina gita jakkaltoken. Niangbojok da·ode tekmanjokne ia nibo. Na·simang nikaengaha ia tekmanjok, maidake teka. Na·simang dake dake tekna gita nanga. Dake tekode na·simangna altuen songrina gita jakkaltogipa ong·a. Namen saksan ong·oba, sikdikdik ong·oba, na·simang iako nieming jakkale re·angna gita man·aigen. Phone angade ge·sasan, unigimin na·simangna anga smartphone-kode iano tekkape mesokatna gita man·jawa. Unigimin na·simangna dingtang phone-rangko anga mesokatna gita miksoenga. Da·alo na·simang nikanggen, ianon anga tekkape mesokatgen. Ian angni skang Nokia gitcham. Iako keypad ong·genchimoba anga na·simangna soko ka·atna ineming dakmesokaniko dakatna gita tekkape mesokatenga. Indiba touch-ko na·simangde iano teko, angni ia keypad tekgipani palo na·simang touch-kosa teke jakkalbo, na·simang iako brigenchimode.